Kaintó kaiye report dedde 926 zon hálak ói giyói. বান্দরবানের ঘুমধুমের তুমব্রু সীমান্তের ওপারে মিয়ানমারের ভেতরে আবারও ব্যাপক গোলাগুলি হয়েছে। মধ্যরাতে সীমান্তের ওপার থেকে আসা loi félaiyé, endilla Mogor 1502an ki gorí félaiyé, Mogor éilla gór lussán gorí félaiyé, Fúngiri Cong iskul ókkol, ar éilla éilla 90an, hospital só, hospital 12an, toi éilla éilla ziín niki biris báñgi félaiyé hoór 22wa, tóile tinnán UN UNHCR ókkolor gór óite mani hé dóronor cic ín báñgi félaiyé hoór. Tóile iín beggún duniyair hísab zoódde, Rekain thémor dhok uólodde uçáin, 670 zonor uore Hoiñasúrir mazé ekkuare mani ki bumbari goríre mari félaiyó Ruháingga ókkolóre. Buijjó né? Yar baade zaiyóre 5 Ogostor mazé 450 zonor óbar Mondhúr mazé maijjó dé. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde The Arkan News Ruháinggar hóbor. Aziya foóila cúrur hóbor óibode añárár Arkanor zedún néki Búsidongot, Rasidongot, Mondhú, Kiyottor, etc. éilla fara ókkolor mazé endilla Mog bagi ókkolé becá-becí zulúm gorónor duara becá-becí Ruháingga ókkol lussán óiye, rep háiye, zinosaid háiye, endilla endilla gura fuain ókkolóre mari félaiyé, ar maiyafuain ókkolóre rep goijjé, burá manúic ókkolóre mari mariyóre ekkuare Hoiñasúri hoóde zaga yíanor mazé 600or óbar manúic furat di félaiyé. Aró endilla zaga íinor mazé aziya 11 taríkor mazé Pawécong hoiyóre ziyán néki Fóhali hoó Mondhúr uttore yíanor mazé duiyán zet filin aáiyoré becá-becí raitor 4ta 8 minítor mazé bumbari ókkol goijjé dé éilla hóbor ókkol zana giyé. Yárbaade 5 minít fore arekbar héndilla becá-becí hámla ókkol gorónor duara Mondhúr uttore Pawécong hoói Fóhali ziyán Ruháingga hotá toó yíanor mazé héndilla uggúa Mog bagi loiyóre sásse goré dé manúicor fokkóttu e hóborgán sóiyi dé yían faa giyé. Héndilla aññí agottú nohoileyó becá-becí nius gorói ókkolé hoiyé dé yó asé. Tóile yíanor mazé hodún gáil óiye, hodún endilla jáhannamot giyé goi honókiyé hoói nofaillé yó ekká goríyoré zibá néki Mog bagi loi sásse goré dé manúic asé, ibáye 30 zon duniyaittú fúrai giyé goi hoiyóre, 70 zon bári zohóm faiyé hoiyóre, endilla decítta fañs zonó ki óiye mara giyé hoiyóre hoiyé. Búsidongor mazé zaiyóre filing Mondhúr fahár íba faráiyoré, edduar mazé ekkán filingi zaiyóre becá-becí hámla ókkol goijjé, arekkán zaga borabor endilla Mondhúr uttore hon hon zagar mazé keéng keéng gorédde endilla hálot ókkol saiyé hoódde yíano zana giyé. Ar ziyán néki éilla Búsidongor mazé Sindi Prang hoiyóre ziyán néki zaga asé, yíanot militeri kaunsilottú zet filin loiyóre becá-becí maronor duara becá-becí Mog bagi ókkol lussán óiye, beci hoilé beci ogona. Ítarar Mog bagir hóborottú nohoilé yó endilla becá-becí manúic ókkolé becá-becí zani faredde, zanaiyé dé asé. Militeri kaunsilor fokkóttu boyan goijjé dé 31 tarík endilla 3 mácor mazé ekkubare 14wán thon iínoré lofélaibóu hoóiyoré militerir fokkóttu boyan goijjé dé asé. Eilla ódde óile zaga bozaga maredde mozin, hoówa mozin, ehón militeri ókkolé Mogóre táito nodibóu de yían buzá zar. Tóile kaintú kaiyé becá-becí hoilé becá-becí endilla ítarar boyan ogaira dedde zaga bozagar mazé, ziín néki foóila cúrur mazé onoráre zanai diya giyé, 926 zon, endilla 1954 zon zohóm, 947 zon giriftar, endilla hoói hoóiyoré becá-becí Mog ókkolóre zulúm gorér hoóiyoré hoór. Ze Mog bagi ókkolé Ruháingga ókkolóre neelai diyóre, mari dóriyoré, rep goríyoré, zulúm goríyoré, Mog bagir éçe hamot gólibólla hoóiyoré loizaiyóre eilla zulúm ogaira goijjé. E Moge endilla Bangladecót ARSAr hámlar dara farái zargói de, faráiye de, BGBr hañsé cílenthar óiye de endilla eggúa Mog bagiye. Endilla itarár hañsé dóra foriyóre itará Gozzoniyar bácinda ar Tonsoinga zat de yían zana giyé. Bangladecór endilla córkare íba Bangladecór noói hoóiyoré héndilla goríyoré hoitó sar, hoitó saileyó íba Bangladecí de yían zana giyé. Bangladecór muhájer kemfóttu Ruháingga musólman ókkolé becá-becí riport gorédde, onorá Mog bagi itattú bicí-bicí súal ókkol goríyoré, kuaccén ókkol goríyoré ansár ókkol faiba. Ziín néki Mogé añáráre zulúm goijjé hon hon zagattú, Nepalottú, Indhiyattú, ítare ítar honókkan kessú nogoríyoré súal ókkol goríbolla aros gorá zar. Tóile onoráre ekkán bídiyo diya zaibou. Bangladecór Túmburu elahar mazé becá-becí hámla ókkol gorónor abas Bangladecór BGB uggúaye yó intharbíu diyé de asé, oinno oinno manúice yó hoór, hás gorí Bangladecór lussán noó, kintu Bangladecór manúice bicí dhoraiyé de yiánor boyan diyé. Onorá bídiyo fúni só. বান্দরবানের ঘুমধুমের তুমব্রু সীমান্তের ওপারে মিয়ানমারের ভেতরে আবারও ব্যাপক গোলাগুলি হয়েছে। মধ্যরাতে সীমান্তের ওপার থেকে আসা গুলির শব্দে বাংলাদেশের মানুষের মধ্যে আতঙ্ক ছড়িয়ে পড়ে। গতকাল রাতে 10 থেকে 15 মিনিট টানা এই গোলাগুলি চলে। তবে এই ঘটনার কোনো প্রভাব বাংলাদেশ সীমান্তে পড়েনি। পরিস্থিতি নিবিড়ভাবে পর্যবেক্ষণ করা হচ্ছে এবং সীমান্তে সতর্ক পহরা জোরদার করা হয়েছে বলে জানিয়েছেন 34 বিজিবির অধিনায়ক। গতকাল রাতে আপনার আনুমানিক 15 মিনিটের মতো ওই পাশে আর কি, মায়ানমারের ভিতরে, আমাদের দিকে না, মায়ানমারের ভিতরে প্রায় 40-45 রাউন্ডের মতো গুলি ওরা নিজেরা ইয়া করছে। তা আমরা যেটা ধারণা করছি, ওরা আরাকান আর্মি এবং এই ARSA, RSA এদের মধ্যে কিছু গোলাগুলি হয়েছে। আনুমানিক 300 মিটার ভিতরে বাংলাদেশ সীমান্ত থেকে। আমাদের দিকে কোনো গুলি আসে নাই, আমরা নিশ্চিত হয়েছি একদম, সারা রাত কাজ করেছি এটা নিয়ে। বাংলাদেশের অভ্যন্তরে কোনো গুলি, এক রাউন্ড গুলিও ঢুকে নাই, তবে ওরা নিজেরা নিজেরা করেছে। মিয়ানমারের রাখাইন রাজ্যে আরকান আর্মি ও মিয়ানমারের সেনাবাহিনীর মধ্যে সংঘর্ষ চলছে। এই সংঘাতের প্রভাব পড়ছে বাংলাদেশ সীমান্তবর্তী এলাকাগুলোতে। বিশেষ করে কক্সবাজারের সীমান্ত এলাকায় আতঙ্কে দিন কাটাচ্ছে স্থানীয়রা। সীমান্তে পরিস্থিতি স্বাভাবিক রাখতে সতর্ক রয়েছে আইনশৃঙ্খলা বাহিনী। তানজিদা রহমান ইনায়া, বাংলাদেশ প্রতিদিন।